thaij tsam lawv txaj muag thiab os. Tej ib tej na. Nrog peb tuaj noj tshoob rau lub zos Xa Luam, kho siab kawg na, no kawg li. Peb ho qe noj thiab. Peb yuav lauj kaub. No kawg na. Noj qe. No kawg li. Lub zos no mas kho siab kawg na. Thaij nej tsis txawj nqe noj. Cia lub koj kuv lub. Ib los 2000. Vib mus thaij tus npua. Peb coj nej mus saib lawv tsawv npua. Lawv nej tus npua no tsawg cheej tiag? Xya cheej os. Xya cheej los? Ua me 12 a. Ntsia hab mas li na. Peb cov tub hluas na. Yog tej tid peb lub zos no kho siab heev na. Lub zos no kho siab tiag na, nyob ntawm lub zos Xam Luam. Xam Luam. Lub zos no Xam Luam. Xam Luam. Tsev mas nyob pem toj roob xwb na, kho siab. Kho siab kawg li, vim hais tias tsis muaj tus nrog li. Txoj kev no rau puag saud, tshuav cov tsev nyob puag saud thiab na. Kho siab kawg, cov tsev tiag. Ntshe dhau txoj kev ko pais tseem muaj tsev los tsis paub thiab. Muaj ob peb lub puag saud. Tsis muaj, ntawd nraud tsis muaj na. Muaj, muaj peb lub tsev puag saum roob, saum roob. Thaij tus mus kev tiag. Twb npog twb ntim yuav tsau. Los rau tej vaj dej no tej nyuj ntawd nram hoob nab los rau peb tej chaw hauj lwm no rau tom no. Mus saib no. Saib lawv lub zos na. Saib lawv lub zos. Mus saib puag tim ntag. Muaj cov paj liab puag tim. Pab nram koj nrad. Lawv twb mus pom lawm. Lub no lub tsi? Lub qhov co no los? Qhib saib. Ntub kuav. No tiag pem no. Teb chaws pem no thiaj txawj kho siab. Kuv tsis zoo. Ua kuv pab. Pais, coj peb saib zos. Lawv kuj muaj, muaj ob peb tug maum nyuj, ib tug yog tus maum dawb phiaj. Lawv kuj muaj ib co nyuj thiab. Lawv kuj muaj cov nyuj na. No kawg li, tib co nyuj no no. Nyuj no kawg li na. No kawg, cov nyuj no tib co caws caws. Tus no los kuj no kawg, caws li caws. Tus no mas haj yam caws. Lub zos no kho siab kawg li os. Tu nyuj tu ub tu no, muaj qhov cos thiab. No kawg muaj qhov cos thiab. Lub tsev, lub ntawm no nkauj npua. Peb tuaj ua tshoob, tuaj ua tshoob rau lub zos Xam Luam los li cas no. Muaj qhov cos thiab. Muaj qhov cos thiab, muaj zom zeb thiab no, zom zeb. Muaj zom zeb na. Ne, zoo li no, zom zeb. Mus wb mus saib lawv tus npua pem. Saib lawv tus npua, npua Hmoob, xyov npua teb los. Npua Hmoob. Lub zos kho siab kawg. Qhov no yog nkauj npua. Nws nkauj npua. Ub, tus npua loj tiag tiag li. กินอะไรอ่ะ หมู กินอะไรอ่ะ ตัวหมู Nkauj npua na. หนาวจริงๆ อ่ะ Peb wb puas mus saib? Mus saib lawv lub zos yom, ib tag wb mam los yom. Lawv lub zos no kho siab tiag, pom huab nti. Sawv ntxov 6 moo na. 6 moo 7 moo tej. Ces tsis pom hnub li as, hnub nyob qhov twg? No tiag tiag. Muaj ob peb lub tsev xwb os, nyob tau kho siab tiag tiag li. Yog tias peb cov ntxhais leej twg txaus siab ces los nyob tau. Lawv tseem muaj ob peb tug tub thiab, txaus siab los los nyob tau. Ho muaj ib co ntxhais zoo nkauj thiab, hais tias leej twg saib leej twg xoom cai los tuaj yuav peb tau. Tsuas yog tias nce nram kev tsheb loj tuaj ob nyuag 20 nyuag nas this xwb. Cov tau tau ces 20 nas this xwb. Ho no mas wb tuaj tej zaum tsis nto thiab. Tau qhov wb tau ub pom huab nti nej saib ze no. Tau co co los vim hais tias no no es kuv tshee tshee. Lub zos no txhob mas hav zoov hav zoov muaj peb lub tsev lawm. Tau kho siab tiag tiag li os. No mas peb tuaj ces peb tuaj rov qab, tuaj rov qab. Muaj ob tug nraug tuaj txog no. Muaj ob tug nraug los xyov yog ob tug txiv yawg li. Pem no peb tuaj tshoob, lawv cov tsev no sib kem deb deb os. Ib lub puag sab tid, ib lub puag sab tim no, kho siab kawg li os. Tiam sis lawv kuj muaj txhij muaj txhua thiab. Muaj vaj muaj tsev, muaj qhov cos, muaj ub muaj no, muaj nyuag nyuj nyuag twm tib si. Ub, noj peb caug, noj peb caug, peb tuaj noj tshoob noj peb caug. Tuaj noj tshoob paj dawb tag zom zaws. Tus no ces no no ces caws li caws na. Puas noj na hluas nkauj? Noj li no. Ib teg na. Pib koj noj kuv lub qe tag los? Tus no yog hlais nceb. Yog, yog. Ua txhua tsav txhua yam, pib xub toob lawv nqa pais. Nws peb tuaj noj tshoob. Cov hauv koj yog dab tsi, cov hauv koj? No yog tes qe. Ub no rau. Tes qe no tsis nqaib, koj tsis saib saib lub ntom no laj nqaib lub tom no. Qe no tes laj nqaib lub qe no. Lub qe no, peb tes qe na. Kev tes kev nqus thiaj li. Kev tes kev yaim. Peb lub nkawd lawm. Lub tshiab tso mas nej txhob rawm qhua. Tso nkauj, tso nkauj qe, tso qe na. Tsis tso no mas. Tso nkauj qe, tso qe. Qe tso qe os. Yog ua tag lawm lawm sis muaj ib co sib sib faib noj na. Ntawd peb thaij tus ruam no. Koj yuav tsum thaij lawv xwb na. Nej ua ib tsi no los? Nyiaj ua tsi? Peb chais dib os. Chais dib ua tsi? Ntawm no pom nej chais dib ua tsi? Chais dib ua nyam xa lav. Es no nej tuaj ua tsi? No peb tus tub tau nyab, peb tuaj ua tshoob os. No yom. Yog ntsia tuaj tom no na. Tom no. Muab los Facebook kuv tsis xav ntsia li ntag. Ntsia kiag ib tau tawm. Ntsia los yeej paub na. Ntsia paub los. Ntsia paub tias leej twg. Yog peb os, peb yog Li cuam dib hlo ne. Tsis yog li os, nug mas teb. Nug ntau yam lub ne. Peb tus tub yuav nyab nyob rau lub zos, peb tuaj ua tshoob, peb ua nyam xa lav na, leej twg nyob ze no ces tuaj noj peb noj na. Yog. Koj laib xov na. Cov dab laug Hmoob Yaj nyob ze ntawm lub zos Xam Luam tuaj noj peb noj na. Es kuv yog nkauj Hmoob Yaj thiab. Es kuv yog nkauj Hmoob Yaj thiab. Ces thaij thaij no.